Haere mā, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō i roto i tā tātou veʻa, teie mai te mau upoʻo parau tāpeʻahia mai nō teie pō. Inapō nei, i te ārea nō te hora 7 e taʻa ʻāfa i te motu nō Fakarava, piti poti te iu i tuā, hōʻē taureʻareʻa 19 matahiti tei topa i roto i te miti, ʻua ravehia te mau māʻimiraʻa, tae mai i teie taime, ʻaita te tino o teie taureʻareʻa i ʻitehia mai. Mai te maha haere atu 16 matahiti fare tāpeʻaraʻa te utuʻa ia i faʻaotihia, nō te mau taureʻareʻa i haʻapohe ia Stanley mā te tāʻamuʻamu iāna i niʻa i te hōʻē tumu rāʻau, haʻamanaʻo na tātou i te ʻohipa ʻino i tupu i te ʻāvaʻe tetepa 2023 ra i Mataia. Te pae nō te tūʻaro, ʻua upoʻotiʻa te pupu nō Farāni i teie poʻipoʻi i mua i te pupu nō Senegal 3 e 1, piti tāpaʻo tītauhia e Mbappé, tuʻeraʻa teie nō te tītau i te ʻāuʻa nō Farāni, rahi te mau taʻata ʻo tei tāpapa i roto i te mau fare tāoferaʻa. Terā mai nō tā tātou mau upoʻo parau nō te ʻiritiraʻa ra i teie veʻa nā tātou, haere roa tātou nā mua roa i te motu nō Fakarava, te tahi ʻati tei tupu inapō nei, te ārea nō te hora 7 e taʻa ʻāfa, piti poti o te iu i tuā, hōʻē poti uta taʻata tei fifi i tuā, ʻua fifi tōna mātini, tonohia atu ai te tahi atu poti, e te reira nō te haereraʻa e tauturu, ū atu ai nā poti e piti, hōʻē taureʻareʻa 19 matahiti, ʻo tei topa i roto i te miti, ʻua ravehia te mau māʻimiraʻa, tae mai rā i teie mahana ʻaita te tino o teie taureʻareʻa i ʻitehia mai, terā mai te mau haʻapāpūraʻa mai roto mai iā Naya Bennett. Nā teie nō mau hōhoʻa e faʻaʻite i te huru o teie ʻati o nā poti e piti. ʻAti tei tupu inapō nei i te hora 7 e te ʻāfa, muri mai i te tereraʻa e hōʻē poti nō te tauturu i te hōʻē poti uta taʻata. E i taua taime ra, mea haʻutiʻuti te miti. Nā roto i teie iuraʻa, hōʻē taureʻareʻa 19 matahiti tei topa i roto i te miti, e ʻaita i ʻitehia mai. ʻAita i maoro roa ʻua faʻaarahia te pū JRCC i taua ʻati, hora 9 e te ʻāfa, tē tae mai nei te manu tautau nā te reva te Dauphin. Mai reira te mau māʻimiraʻa, te tupuraʻa e tae atu i te hora 4 i te ʻaʻahiata. I teie mahana, rahi atu ā te mau poti tei tere atu e tauturu i te mau māʻimiraʻa, mai te poti a te ʻoire. E, mai te peu mai, ʻua māʻimi mātou, te manaʻo, te vāhi paʻi māʻimi mai te mau tōna maruora. ʻUa haere mātou nā reira, ʻua haere mai e piti i tō te poti. E, ʻua haere mātou nā tātahi, ʻua pou te tau nā tātahi, ʻāre ʻāvae. E, ʻaita hoʻi i te mai tae roa i te, e te manaʻo. I teie poʻipoʻi muri mai te faʻaʻī-faʻahou-raʻahia te manu tautau nā te reva ʻua tono faʻahouhia atu i Fakarava nō te mau māʻimiraʻa, ʻāpeʻehia atoʻa atu e te manureva Falcon 50 a te nuʻu. ʻIa huru ʻaʻano atu ā te ārea māʻimiraʻa. Taʻa ʻē noa atu te māʻimiraʻa, tei roto i teie ʻohipa i te tītorotororaʻa, e mea nāhea mau nā poti e piti i te iuraʻa. E teie parau atoʻa nā tātou tei faʻatupu i te manaʻonaʻoraʻa i te reira i roto i te huiraʻatira nō Mataia, ʻoia hoʻi te ʻohipa ʻino i ravehia i niʻa iā Stanley, taparahi poherohia, tāʻamuhia ʻoia i niʻa i te hōʻē tumu rāʻau, pae taureʻareʻa ʻo tei haʻavāhia, mai te hepetoma i maʻiri aʻe nei, e i teie poʻipoʻi tē faʻaotiraʻahia tā rātou utuʻa, mai te 4 tae atu 16 matahiti fare tāpeʻaraʻa, tumu parau teie haʻapaʻohia mai Vaitiare Nauta. Muri aʻe pae mahana haʻavāraʻa, pinepine te feiā parihia i te haʻapāpūraʻa i te ʻohipa hape o tā rātou i rave i niʻa iā Stanley. Pae taʻata parihia e piti i raro aʻe mai te 18 matahiti, rātou tei rave ʻino, e haʻapohe roa iā Stanley, muri aʻe te tahi tapihoʻoraʻa rāʻau taʻero ICE i te 24 nō tetepa 2023 i Mataia. Mua i te ʻutuāfare ʻati i te tiripuna, ʻua tātarahapa teie mau taureʻareʻa. Pāpū ʻua ʻāmui atu rātou i roto i te hōʻē ʻohipa piʻo ʻo tei faʻatupu roa i te mea manaʻo ʻore hia. Hau atu te taureʻareʻa i pohe e taʻata mātauhia i te ture. ʻUa ʻōpua e tātaʻi piti i te tapihoʻoraʻa rāʻau taʻero ICE, e i taua taime ra, ʻaita ʻoia i manaʻo e faʻaū ʻōna i te tahi mau taʻata mai teie te huru. Nō te pae o te fētiʻi o Stanley, ʻua fāriʻi tā te ture i faʻaoti, noa atu, ʻaita te reira e faʻahoʻi mai i tā rātou tamaiti. Beaucoup d'émotions du côté des parties civiles. ʻUa putapū te pae tīvira i mua i teie haʻavāraʻa huru roa, e te māuiui atoʻa i au te mau faʻahitiraʻa i niʻa i te mea i orahia e te taureʻareʻa ʻo tei faʻaruʻe mai, te mau manaʻo o te mau metua e te fētiʻi, e nō te mau faʻautuʻaraʻa, ʻua tūʻati riʻi iho ā i te ʻohipa ʻino ravehia. Des faits qui ont été commis. I teie avatea, ʻua faʻaau atoʻa te tiripuna 16 matahiti i te fare tāpeʻaraʻa nō Teahupoʻo, ʻāreʻa rā, nō te taureʻareʻa tei ʻāpeʻe iāna, 15, 12 matahiti i te fare tāpeʻaraʻa, e nō te mau taureʻareʻa ʻo tei ʻore i tiʻa te matahiti, pari atoʻahia i roto i teie ʻohipa, ʻua faʻaau atoʻa te tiripuna 4 matahiti i te fare tāpeʻaraʻa, e toru rā i raro aʻe i te hopoʻaraʻa a te ture. Hoʻi ā tātou i te taime i Papara, teie te pitiraʻa te mahana tupu ai te faʻaearaʻa ʻohipa i te fare tunuraʻa māʻa Newrez, arataʻihia teie faʻaearaʻa ʻohipa i te ʻōpūpū CSIP, i mua i teie fifi ʻua faʻaoti te tāvana nō Papara ʻo Mike Tessier, e ani te tauturu i pīhaʻi iho i te fare tunuraʻa māʻa Teva i Uta, nō te tunu i te māʻa nā te mau tamariʻi nō haere haʻapiʻiraʻa nō Papara, i te roaraʻa nō teie hepetoma, ʻa tīaʻi noa atu ai e ʻia matara teie fifi e te pū Newrez. Terā mai te mau tātararaʻa mai roto mai iā Mata Ihorahi. Alors, elle, c'est la responsable. Mai te hora 5 i te ʻāʻahiata nei nā feiā tunu māʻa 13 a te fare tunuraʻa māʻa nō Teva i Uta nei. Faʻaineineraʻa 1610 mereti māʻa. Nā te mau tamariʻi nō Teva i Uta, e tō Papara. Faʻanahoraʻa utaeʻeraʻa te reo ia o te tāvana Teariʻi Alpha. ʻUa piʻihia mai, ʻua pāhono mātou teie auē nō roto mai te tāvana nō Papara. E tā mātou noa e rave teie mahana, nō te faʻaineine nō teie 500 mereti māʻa, nō te mau tamariʻi nō Papara. ʻAita mātou e faʻaō atu i roto i te tahi mau puʻe parau, nā Papara hoʻi ia te reira e faʻanaho atu. Tonu, faʻataʻa i te māʻa a Teva i Uta e ʻo Papara, uta atu ai i roto i nā fare haʻapiʻiraʻa 11, ʻo nā ʻoire e piti nei. E te māʻa i faʻaineinehia e te pupu a Liliane, hōʻē ā e tā tō Teva i Uta. Pour les petits pois, e te reiti, e te sensor B. ʻA tahi ra mātou e anihia mai hāmani te māʻa nō te parau ʻoire rāpae, eh? Te tā mātou mea nei, nō mau feiā rave, mea parau feiā hoe vaʻa, eh? Tēnā noa e tā mātou, mea nō te parau fare haʻapiʻiraʻa rāpae, ʻa tahi ra. ʻA tahi ra e tupu mai terā fifi mai terā. I tiʻamāʻo nei, 105 rahiraʻa mau tamariʻi mai te tamahau e tae atu i te tuatahi. Tuatihia rātou i te ʻoire, te mau rave ʻohipa i te tāʻatiraʻa a te mau tamariʻi. Mea manaʻonaʻo nō tā tātou mau parau tamariʻi, ʻeiaha rātou ʻia ʻore i tā rātou māʻa, e ʻia tiʻa hoʻi e ʻimi te mau rāveʻa atoʻa. Nō reira, māuruuru tāvana, e māuruuru atoʻa ia tāvana Teariʻi Alpha nō Mataia, ʻo te faʻaineine mai i te māʻa, e māʻa faʻahiahia mau nō te mau tamariʻi, māuruuru maitaʻi, nō te mea ʻia ʻere anaʻe te tahi pae, e ʻia nehenehe anaʻe e tauturuhia, auahi e te faʻahiahia ai. ʻA tahi ra ʻua ʻite parau tamariʻi ʻāmui mai terā, haere mai faʻahou te pū māʻa, e mea ʻoaʻoa atoʻa nō mātou, e ʻite ra mātou ʻāmuraʻa māʻa o parau tamariʻi, te avatea, i te fare haʻapiʻiraʻa. Tā mātou fā, ʻia noaʻa te tahi māʻa nō tā tātou mau tamariʻi, te mau mahana atoʻa, te mea, terā ʻohipa grève tā rātou, ʻohipa faufaʻa, terā rā, e tiʻa ia tātou ʻia ʻāfaʻi, ʻia hōroʻa i te hōʻē māʻa nō tā tātou mau tamariʻi, te mau mahana atoʻa. Te roaraʻa o teie hepetoma nei, nā Teva i Uta te māʻa, hiʻo atu ai te vairaʻa o teie faʻaearaʻa ʻohipa. E mai te faʻaʻite atu na teie te pitiraʻa te mahana tupu ai teie faʻaearaʻa ʻohipa, taʻa noa atu te tauʻaraʻa parau, nā roto i te niuniu, i te rotopū i te ʻoire nō Papara i te pū rahi e vai ra i te fenua Farāni, ʻaita te ʻoire nō Papara i te ʻaupōpō CSIP i fārerei atu ra, tei roto nā pae piti te tīaʻiraʻa, terā rā, ʻua faʻatae te ʻoire nō Papara i te tahi parau piʻa i te mau rave ʻohipa a Newrez, e ʻia tunu i te māʻa nā te mau tamariʻi, e aha te manaʻo o Cyril Le Gahic, tā tātou ia e faʻaroʻo mai, uiuihia e Mata Ihorahi. E tuʻu nō te ʻohipa mau mea i te ture, nō te faʻautuʻaraʻa ia Newrez, nō te mau māʻa ʻaita tāna e ʻāfaʻi atu nō te parau tamariʻi, ʻa tahi te reira. Te piti, e niho terā 18 rave ʻohipa, tārimahia tau o te Sodexo, tē nā ʻō ra ʻōna, e rave ʻōna e piti. Nō te aha, parce que tē vai te tahi mau taʻata rave ʻohipa, e faʻatuhaʻahia, ʻua faʻaruʻe te ʻohipa, e ʻua monohia rātou. Terā rā, ʻua moʻehia iāna, tē vai terā ʻīrava te ture ʻohipa, Code du travail, terā ʻīrava 1212-5, tē nā ʻō ra ē, Mai te peu e, ʻaita nehenehe nā ʻoire e faʻaoti te mau rau ʻohipa tei hōroʻahia mai nei i roto i teie mea fare. Terā tā rātou e māramarama ʻore. Haere mai tātou i teie nei, i te pae nō te tautai. Hau i te 50 feiā ravaʻai tei ruru i teie poʻipoʻi nō te tītau i te haʻamāramaramaraʻa i niʻa i te faʻaheporaʻa e faʻaʻohipa i teie mau hiʻopoʻa parauhia te VMS. Muri aʻe 2 hora tuatāpaparaʻa, te rahiraʻa o te feiā ravaʻai ʻua māramarama i te faʻaʻohiparaʻa i teie mau hiʻopoʻa, ʻāreʻa nō te tahi pae, tei roto ia i te mataʻuraʻa, ʻa riro hoʻi te utuʻa i te topa mai i niʻa ia rātou, i te taime hoʻi rātou e haere ātea ai nō te tautairaʻa. Tumu parau teie e tātarahia mai e Tauhiti Tauniua Musana. ʻŌpiʻa moana. Tei reira ʻoe atu ai ra. E mea pāpū, e fifi ʻua fea taʻi. ʻAita e parau pāpaʻiraʻa e mea pāpū. Te tumu, rave rahi o rātou e tere nei nā rāpae nō te taiʻa, ʻaore rā, nō te teretere nā roto i te mau motu. Il faut hoʻi titiro roa mai hoʻi ani te parau ē, mea pāpū hoʻi te faʻanahoraʻa. E au hiʻo atu pēnei ʻāfaro te mau ʻohipa i te mau matahiti mua. On leur a rappelé. E ʻua faʻahaʻamanaʻohia ia rātou e ʻere te faʻautuʻaraʻa i te hōʻē mana a te piha faʻahoturaʻa moana. E mana rā teie nā te pū a te DPAM. E ʻua hinaʻaro mātou ʻia māramarama maitaʻi rātou i niʻa i tā mātou ʻōpuaraʻa e ʻāpeʻe ia rātou i roto i teie tōroʻa ʻohipa. ʻEiaha rā nō te faʻautuʻa. Taʻa ʻē noa atu te hiʻopoʻaraʻa o te mōrī tā rātou e faʻaʻohipa nei. ʻUa riro atoʻa te mātini VMS ei rāveʻa hiʻopoʻa i te mau parau tā rātou e faʻahoʻi nei i te piha faʻahoturaʻa moana i te mau ʻāvaʻe atoʻa. ʻUa pāhono te pū DRM turuhia i te DPAM i te taʻatoʻaraʻa o te mau uiraʻa i niʻa i te mau tauturu. Te taʻata e nehenehe e hiʻo tā rātou mau rēni tautairaʻa, ʻaore rā, te fā o te faʻaheporaʻa, terā rā, tē uiui nei te manaʻo i niʻa i te ʻaifāitoraʻa o te faʻaheporaʻa te tumu. ʻA tau ʻāvaʻe teie nei, tē fifi nei te feiā tautai, e te feiā taiʻa, e tāreta tā rātou nō roto mai te piha faʻaʻapu. ʻIa paʻi e hōroʻa nei ia terā VMS, nā te feiā puti ʻōpū, e puti mara, e te tahi paʻi ʻaura, ʻaita ia, ā? Nō te mea tauturuhia rātou, ʻia moʻehia, e terā moni nā vai, nā ʻoe tū nā. Si aujourd'hui des doutes subsistent, en fait, on invite les... Mai te peu tē vai ra teie mau fifi, tē tītau nei te piha DRM ʻia haere mai teie mau tiʻa feiā tautai, e fārerei ia mātou, e ʻia ʻimihia te mau rāveʻa. Ensemble. I teie atoʻa poʻipoʻi, hau i te 10 taʻata tautai tei tauturu atoʻahia e te pū DRM, nō te faʻaoti roa tā rātou aniraʻa i niʻa i te natirara. I teie mahana, e piti mātini hiʻopoʻa VMS tei haʻamanahia i te hoʻoraʻa i ō tātou nei, te poito Atanor e te poito Nemo, tē faʻahepohia e tāmau i niʻa i te poti mārara e poti ʻauhopu, haʻapaʻo mutu te parau faʻatiʻa nō te tautai. Rāveʻa nō te piha faʻahoturaʻa moana, ʻia faʻaravaʻi i tāna mau parau i niʻa i te tautai i Pōrīnetia nei. ʻEita e ʻore e rave rahi ʻoutou tei ʻāpeʻe i te tuʻeraʻa pōpō haruraʻa ʻauaʻa nō Farāni ʻo tei tupu i teie poʻipoʻi nei, te pupu nō Farāni ʻo tei faʻaū i te pupu nō Senegal, haʻutiraʻa haʻapurorohia i niʻa i tā tātou ʻāfata teata, tē pāpū te pupu nō Farāni ʻo te upoʻotiʻa e 3 e 1 nā te pupu nō Senegal, piti tāpaʻo tītauhia e te ʻaito ra ʻo Mbappé, terā mai te mau haʻapāpūraʻa. Nā teie noa mau hurōraʻa e haʻapāpū mai e ʻua ō te tāpaʻo a te pupu nō Farāni. I teie poʻipoʻi, ʻua ʻī teie fare nuinuiraʻa i te taʻata, nō te haere mai e faʻaitoito i te pupu a māmā. E ʻere ia i te ʻoaʻoa nei nō te faʻatere nō teie fare nuinuiraʻa. Mea maitaʻi roa, ʻaita mātou i mataʻu teie huru faʻanahoraʻa, terā rā e mea ʻoaʻoa roa, mea rahi te taʻata e mea haere mai e faʻaitoito i te pupu nō Farāni, tāʻu ia i māuruuru ra. I te tuhaʻa mātāmua, ʻaita i matara maitaʻi i te haʻutiraʻa a te fenua Farāni, noa atu rā te reira, ʻaita te tiʻaturiraʻa i paruparu. ʻAita i matara maitaʻi i te tuhaʻa mātāmua, noa atu rā te reira, ʻua ʻite au e pupu maitaʻi roa teie, e tē tiʻaturi ra mātou e maraʻa mai tō rātou faito i roto i te piti o te tuhaʻa. E ʻia au te tohuraʻa mātāmua. 1-0, c'est déjà pas mal, et 2-0, ça peut être cool. I te pae hopeʻa, e 3 nā te pupu nō Farāni e 1 nā Senegal, piti tāpaʻo tītauhia e Mbappé, monirē e faʻaū te pupu nō Farāni i te pupu nō Itaria, i te hora 5 i te ʻāʻahiata, i te 26 nō tiunu, e faʻaū atu te pupu nō Farāni i te pupu nō Norovetia. Terā ʻiriti ana i tā tātou ʻapi Heiva 2026. 13 hepetoma riʻi noa e toe ra e iritihia ai te heiva i Tahiti 2026, tei roto te mau pupu i te faʻaineineraʻa mai te pupu A Toro i Raʻi, A Toro i Raʻi, pupu tei haru na i te tiʻaraʻa piti i te matahiti i maʻiri aʻe nei, pupu tei ʻume rahi mai i te feiā ʻāpī i teie matahiti, mā te ʻōpere i te mau ʻite nō roto mai i te feiā paʻari. Fārerei-roa-hia atu rātou i te taime faʻaineineraʻa e Hoanui Atuahiva, tātarahia mai rā te tumu parau e Merete Ato. Il y a plus d'excuses. Faut arrêter ça, sinon, à tout, attends, on aura encore des excuses. Te rahiraʻa i roto ia rātou tei raro i te 30 matahiti, e pupu teie i niʻa i te faito 160 taʻata ʻori e rohi pehe. I muri i tō rātou haruraʻa i te tiʻaraʻa piti i te matahiti i maʻiri, tē roto faʻahou nei te pupu A Toro i Raʻi i niʻa i te tahua nō Toʻatā teie matahiti. Mā te faʻaʻohipa te mau ʻaravihi i tuʻuhia i roto i tō rātou rima e te feiā paʻari. E tē vai ra rā teie mau taʻata e hōroʻa mai tō rātou ʻite i roto iāʻu, e hōroʻa atoʻa tō rātou taime, e terā hoʻi te mea tāʻu e faʻahiahia ē, te mau taʻata. Te mau taʻata e rohi nō teie pupu, e rohi hoʻi ia nō tō mātou fenua, e nō tō mātou hiroʻa tumu. Tē ʻite-atoʻa-hia ra teie hiaʻai i roto i te pupu rohi pehe 24 noa matahiti tō Rōpati, te raʻatira pupu rohi pehe, tei māramarama maitaʻi i te teimaha o teie tiʻaraʻa. Mea tauihaʻa atoʻa ia amo, e nō reira haʻamāuruuru maitaʻi vau tāʻu pupu, tāʻu pupu rohi pehe, tei turu maitaʻi iāʻu. Mai te haʻamataraʻa o tā mātou heiva, faʻaineine hoʻi te rohi pehe iāna, faʻaineine hoʻi te pupu hīmene iāna, tae noa atu i te feiā ʻori. Nōʻu te pūai o teie pupu, o teie pupu rohi pehe, tōna e tāhōʻēraʻa. Tāhōʻē ʻia pūai atu ā te pupu, hōʻē raveraʻa tā te feiā ʻori e hinaʻaro atoʻa e tāpapa atu. Tē tāmata atoʻa ra mātou ʻia hōʻē paʻi te mau feiā ʻori, tae noa atu te mau feiā rohi pehe. ʻIa ʻite mai te mau feiā rohi pehe tē hōroʻa atoʻa mai ra te mau feiā ʻori, e ʻia ʻite atoʻa mai te mau feiā hīmene. E tē tāpapa atoʻa ra mātou i niʻa i te pae nō te pūai, nō te faʻatuea paʻi ia i te pūai o te mau rohi pehe, e tae noa atu te mau feiā hīmene. ʻIa vai hōʻē noa paʻi te pūairaʻa, i roto paʻi i terā pupu A Toro i Raʻi, nō teie matahiti. I te pō 10 nō Tiurai e paʻiʻuma ai te pupu A Toro i Raʻi i niʻa i te tahua nō Toʻatā. Nā rātou e iriti i te reira pō, ʻāpeʻehia atu e te pupu hīmene Tārava Tahiti Te Manu ʻĀiʻa, i muri i te pupu hīmene Tārava Tuhaʻa Pae Tamariki ʻŌparo, ʻōpani-roa-hia atu e te pupu Nūnaʻa e Hau nō te hura tau. Nō reira, tē faʻahaʻamanaʻohia ra ia ʻoutou e hinaʻaro ra e mātaʻitaʻi i te mau ʻāruʻi heivaraʻa, nehenehe tā ʻoutou e haere atu i niʻa i te tahua natirara streaming a Tino TV, terā rā e tītauhia ia ʻoutou e ʻaufau atu i te tahi tuhaʻa moni. Nō te faʻahope i te veʻa nā tātou, reva tātou i Paris, te fare manaha nō Quai Branly, inaha hōʻē tapa topahia te iʻoa Fano Mai, teie e faʻaʻiteʻitehia ra i reira, tūtūhia teie tapa e Hinatea Colombani e ʻo Moehau Meder, rāveʻa nō te faʻaʻite i teie faufaʻa e te ʻite i vaihohia mai e tō tātou mau tupuna. Hiti Mahuta te feiā i haere atu i mātaʻitaʻi, inaha tahi ra ʻohipa ʻaitihia mai teie te huru i roto i teie fare manaha nō Quai Branly. Merete Ato te mau haʻapāpūraʻa. ʻA fano mai. ʻUa riro teie tapa ei tāpaʻo nō teie tau tei faʻaō mātāmuahia i roto i te puʻe taoʻa tahito a te fare manaha o te Quai Branly. Hōʻē faufaʻa tupuna tā Hinatea e tōna hoa ʻo Moeava i tūtū ʻāmui i te fenua ʻāpiti ʻāvaʻe teie nei. 10 matahiti tō rāua māʻimi-noa-raʻa nō te haʻapiʻi i te peu tumu o te tūtūraʻa tapa. Mea nā roto i te mau haʻapiʻiraʻa e tō rāua tuʻutuʻu-ʻore-raʻa i manuia mai nei teie tapa faito ʻaʻano mau. Rāveʻa nō te haʻafaufaʻa te ʻaravihi o tō tātou nau tupuna. ʻA fano mai, e ʻōpuaraʻa faʻahiahia mau teie tapa nō te faʻahiti te mau tere nā niʻa i te moana a te nūnaʻa māʻohi, e te mau fifi fārereihia i roto i te moana Pātitifā. Te Pātitifā, e iʻoa noa terā. Tā māua i hinaʻaro, te faʻaʻiteraʻa i tōna faufaʻa i te fare manaha Quai Branly. Te tumu fifi roa nō mātou nō te ʻite i te mau ohi, te ʻaute oho ia, mea varavara roa. Nō te tahi atu mau tumu, ʻaita ia mea rahi. ʻUa mātau te taʻata i te ʻuru, te ʻōrā. Nō te ʻaute, ʻaita ia i te pinepine faʻahouhia i tō teie tema. ʻUa ʻite mai mātou i te mau vāhi e hāmanihia terā ʻau Tahiti, rātou anaʻe tē faʻaʻohipa faʻahou nei teie tumu. Mea nā roto i tā rāua mau māʻimiraʻa, i mau ʻaitauiraʻa i te mau fare manaha nā te ao nei, teie ʻōpuaraʻa ʻA fano mai, te fāraʻa mai. Te haʻamataraʻa mai māua tā māua mau māʻimiraʻa i roto i te mau fare manaha, tō māua māramarama atoʻaraʻa i te mau raveraʻa a te mau tahuʻa, te mau faufaʻa o terā ra tau. I reira māua te ʻiteraʻa te faufaʻa, ʻeiaha te faufaʻa noa o te mau taoʻa, tā rātou rā e hinaʻaro ra, te haʻafaufaʻaraʻa ia i te mau ʻite, e te mau huru raveraʻa. Mea faʻahiahia roa ʻia faʻaʻitehia teie mau taoʻa i te fare manaha, mau taoʻa nō teie tau, rāveʻa atoʻa teie nō te faʻatianiraʻa i teie mau mauihaʻa. Hōʻē ʻaravihi tā rāua e ʻōpere nei i te uʻi ʻāpī ʻa tau matahiti i teie nei, mau uʻi ʻāpī ʻo tei tūtū atoʻa teie tapa ʻaʻano. Faʻahiahia roa vau ʻua faʻaʻiteʻite roa hia teie tapa o tāʻu i pēni atoʻa i roto i te hōʻē fare manaha i te fenua Farāni. Mea faufaʻa roa teie ʻohipa, e teie mau taoʻa atoʻa, mea faufaʻa nō te mau uʻi, e nō te mau mahana e haere mai, e tā mea ʻoaʻoa. Tauatini feiā mātaʻitaʻi tē teretere nei i te fare manaha o te Quai Branly i te matahiti hōʻē, rātou tē fānaʻo ia ʻa fano mai. Hope roa tā tātou veʻa nō teie pō, roto noa maʻa taime iti i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai a Tena Milcam, mai te peu homa i terā hora te tāmāʻaraʻa ʻoutou ia maitaʻi i tā ʻoutou tāmāʻaraʻa. Te aroha ia rahi pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.